Na minsan ngay nagdardarepder asikaken siyak nagpinater ket inta sinangal ni ayat ket nagkinaritat nalapat ngem idinbiag kumakaringat nagsenna ay manday tuyrigna dardarepdep adinet pudno no pudno anian aragsak ko sapay ta pumudnon to di nadar darepdep ko agpanag matungpal to nga ikutat dayta puso. Na minsan ngay nagdardarepder asikaken siyak nagpinater ket inta sinangal ni ayat ket nagkinarita nalapat ngem idinbiag kumakaringat nagsenna ay manday tuyrigna dardarepdep adimet pudno no pudno anian aragsak